Ogn'anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno mi è capitata un'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Madonna, si ci penso che paura, ma poi facette l'anima e coraggio. O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava all'ora della chiusura, io dopo dopo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta di lampadine, tre mazze rose con una lista a lutto, cannella, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata la tomba di sto signore, ci stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. E in coppa la croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino, guardandola che pena mi faceva sto morto senza manco una lumina. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Madonna si aspettava che pure al lato mondo era pezzente. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte e ero un manetto inchiuso, prigioniero, morto di paura, annanzi ai canalotti. Tutto a un tratto, che vega lontana, due ombre avvicinarsi a parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto anche scetato, dormo, poi è fantasia. Ah, che fantasia! Era un marchese, co tubba, a caramella e co pastrana, chi l'ha da presa isso un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa a mano. E chi certamente è Don Gennaro, o morto poveriello, o scupatore. In questo fatto non ci vedi chiaro, sono morti e si ritirano a quest'ora. Ma potevano stare quasi un palmo, quando il marchese si fermai e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellite nella spazzatura, ancora oltre, sopportar non posso, la vostra vicinanza puzzolente fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fesseria. Io che poteva fare? Io ero morto. Se io fosse viva vi farei contento. Pigliasse la casciolella che qua tosse e proprio voi, in questo momento, me ne trasesse in canata fosse. E cosa aspetti, o turpa malcreato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi aprire, piglia sta violenza. La verità, Marché, mi sono scucciato di sentire e si perde la pazienza, mi scorda che sono morto e sono ammazzato. Ma gli ti grida adesso, non ho Dio. Che dindo vuoi capire che si mi uguale morto, se tu è morto, so pure io, ognuno come nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere in capo in da cervella che stai malata ancora di fantasia. A morte sai che te è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo sto cancello ha fatto punto che ha perso tutta la vita e pure nome. Ti fatto o non ti fatto questo punto. Perciò, stammi a sentire. Non forestive, sopportami vicino, che ti importa? Sti pagliacciati fanno solo le vive, noi siamo serie, apparteniamo alla morte.